Manipur Reader Sene Napunam Putaram Noksari, Ngasi Miyam the Kanaraba, topic ama Puduna Laksari, Anaba Matanta Fahanba, Ibasini, Ana lying Gilam the Saukale Hariba Matamasida, Nauna Putorokli Hidak Langtak Sing Taduna, Ana lying Patapki Makada, lying Bada, Toina Kanaba Fandrabalina Kayadi Adumak Lady, Doctor Sing Honabayabu Honaraba Matunda, Kanarado Yum the Nintina Potaha Luro Haina, lying Sangdigi Tadoroklaba, Maiban Sukutharaba, Anaba Kaya Nariba, Miwe Aduna Suthazaba Amagaloina, Zap Yung na Farage Ninglabadi, Tapna Fibam Pagalakli Haina, Tijin Humjin Badigi Kangle, Miwe Bagi Puning Wakalase, Kayamuk Yam Namatik Maya Labage Haiba, Placebo Effectigi Railina Kangle, Kanagumba Miwe Ama Kok Siglakpa Matamda, Karigumba Makalgi, Matik Maya Amata Sien, the Isam Samba Guli Ama Kok Sikpa, Hanabani Haina Pizza Matamda, Miwe do Kok Sikpa Farai. Mase mioi aduna hidak sakre kok sikpa soidna faragani haina chap yungna thazaru badagini amarom da mioi aduna ai kok sikpa asum henjelakle hidak fana sarabsu kana dre haina asum khanduna lairabadi fana faba hidak tharabsu kok sikpa faroi aduna di mioi bagi pungning wakal maina tawbangam loidaba thabak amata laite haina akhang hai singna phongdok piramu wafam punamak asum bani haina lawuda langadaba mandre Puning Wakhalgi Matik Mayai Kaya Yamna Kanbage Amasung Masina Haksang de Kari Karamba Sapu Pibangam Bage Haibase Akang Haisina Matam Kayagi Mamang de Kangingba Ama Yauna Tijinduna Lakibani Adobo Matik Sabu Paukum Pangbadi Lairadana Wahang Kaya Kaya Song Thoraki Adum Oinamak Masimadi Mayak Sayang na Kangle Madudi Puning Wakhalna Haksang Bu Tangai Sayang na Fan Bangami Mayak Sayang Driba Haibabu Karigi Kamdauna Amasung Karamba Kanda Fahalibano Haibaduni, Sap Manabu Pibam Mayoknaba Mui Singi Marakta, Karana Faraga, Kanagumba Karana Patriba Karigino Haibasigi, Matang the Sukhang Mangamdri, Kudi Tijin Badagi Kazitang Sopapan Bayorpa Natragana, Lok Tumbagumba, Anaba Masama Susing, Mayok Narakumatamda, Masama Tantana Maraina Fazakini Haina, Kandokungami, Aduga Cancer Gumba Tamoi Gilaina Gumba, Karasathi Valina Singdi, Matanta Fazakigani Haina Kanmangamde. Tasengbadi asau masa khaidana anabu khudingmak masa mathanta fahankiba ngami masida sangliba tangai fadaba masa khaibabu thajaba haibaduni chumna thajaba khak natana suksoi soidana faragani haina chap yungna thajabaduni aduna bu hainaribani thajabana chingjau phawba lenghan mangammi thajaba aduna subconscious mind da sangkhraga oithokadaba mandaba kaya oithokpa ngamlibasini Conscious amasung subconscious haiduna miyoibagi mind makal ani suna khaidoi phamba chatpa saba pumnamak conscious mind na control tawi ningsa sor holiba thamoigi mihul songliba igi cell amadi saba tumhaliba sinisingba pumnamak subconscious mind na control tawi aikoina mikup ama phawbu ningsingluba tawdrabasu ningsa sor honba thamoigi mihul igi cell amadi saba tumbagi thawong amata lepte Adunadi subconscious mind na conscious mind dagi matik mayai laiba heli haibasimadi yananingai oidre aikoina ningliba khalliba wakhal pumnamak subconscious mind da sanghan khiba ngamlabadi anaba fan bagi wafum ngak natana miyoibana tawba ngamloidaba thabak amata laite luribadi pungning wakhal ani longdaba subconscious mind sijanaba ngambaduni Ngasigi mirona laipok mangni haina sakna sonariba hiram kayada mai pakraba mioi khudingmak masa masagi subconscious mind bu param chumna sinaba ngamkhiba ngaktani